Cer de dearach má air. Dá mé cisigh gur a bheith taig go dírán atá á chorfin bód. Maggie? Well, it's Miss Mary Ryan, agus Jennifer Port Maggie, it was in the room. Well, cé codonna sa táise? Is sas blach lia mé ó rúgus ó crílór blach lia ach tuga mé hartar dúléire agus bhí coní am in gáileh nó a bhí mé óg, bhí mé gobar leis an compántas drúid ar fá main blianta agus rinne mé a lán campcóirtena na drúid agus airplan am anstrach go hidirnáisiúnta agus go náisiúnta. Bé sé go jazz. Díad an bhirteang, a caiint na sean léanta. Tuairlú. Tuairlú. Pas mé léile cuasaí ghaeilge agus cuasaí airtóireachta nuair a bhí mé an ollscoil ag UCD agus chuim isteach sa comandráíocht agus na tháinig mé amachchas. Agus caithé mé pyramid dhéanamh. As na glinacha. Aha. Agus ní ceadach glunne bháin na choirí. Tuair me cúpla núméadach lena eibreú amach. Bhí mé choní mé first freisin hetin sin go mórla mar fá na blianta fada. Bhí mé gobar agus i choní in Iartha béal firste, hartar an culturelan agus a long chóirdeag am húsan sin freisin. Bhí mé léile cuasaí telefíse trí bhena géile gan freisin, scríomh chomá agus ag déanamh rudí éagsúla. Agus nach cuma chuir a dearan daoine eile. Chach mise má héal ar fád ag breanú siar. Sílam gáil sé a bhád níos bhí ardúinge, bheith ag breanú chuntal sínis. Nes, dinéir. Bhfuil mé antaineamh as bheith gobar as a bheith gobar na Macdara agus na heistrí le an seo was an rún bhí gachéine Harbh cordiúil agus takeúil. Bultáid. Níidir mé an cheannach up seo ó Jimmy tú. Má mise. Stop. Fósta mór. Cardaíonn sé. Bím sé scríomh chomá agus bhí láthirtá mé ag scríomh drama státe as bearla ag fáil takeíocht ón Irish Theatre Institute bar an teampel am lá chlias. Tá mé guríonn an drama sin na choragréach agus tá mé déanamh cuasa scríbhneoireachta le haid drama radio orbit freisin. So bé mé díúteachar sin agus a géirí roint ráicna scríomh. Tá gachar amach sin. Tá a róa. Is duine jazz sé bhí is dói is bharlam sa cuasaí gran chun níorin le rá ach dá scéalatá tá sé cin an brnach. So dá bheith an dar ré agus bím sé gcónaí ag leir a bailí éitrim agus bím sé gcónaí an granhaintach má tá féidirachtaí an ach is dói nach bhfuil mé mór an féidirachtaí agus ní rá is scéal Maggie agus tai. Nuair dhearnach gramidin seo. Bhí sé gceist am rus na rúna ága. Scrílam go mai. Go dtí go chuirtas sa stoplam. Bhí cin rágús a bhfuil me? Scéal an himol a bhí an agus cinál brónach. Ní ra anain ach gasúis nar a scar bhchaí a fád muid. Is muid an rá. Chamuid a lán tám a tíbheagaí nó riimiid a tafid. Agus bhí mar rá leis an éireann just cé cóíonta agus bhí daoine go bhfuil chéile. Bhí mis an impressed faoin na daoine technúla an seo. Tá si an tá got lucht an camera, Liam agus Sarah na frappi agus chuile duine. Bhí si go bar chodíon hús an sin agus bhí si an rudí ahrú cóiscopi sin. Tascot ó héh rá goháin go raig eile ó héh soliste agus gachrod a buine leis an rá. A freisin cean rudí a chuig I bhain go mórn sa fúithi bheagaí ná na frappi. Tascot an síl beag a bhí an, na picturí ar an bála, na rudí beag a bhí timpplair hí an sean na an chloch agus an seintor cheol. Bhí a gachrod an úsáid. Bhí síl ag na rudí beag sin agus siad am go rá an jumper go jo jinta ag an props department san ráicne sin.